Ну, мӗнех ӗнтӗ, тӑванӑмӑрсем, чӑвашсем, акӑ ӗнтӗ ҫитрӗ пире кӗтнӗ кун. Миҫе ӗмӗр иртсе кайнӑ пулин те вӑл пирӗн сӗм авалти асаттесем Алтай тӑвӗсем хушшинче хускалса хӗвел анӑҫ еннелле вӑрӑм ҫула тухни. Ҫав ҫул ҫинчен тесем тем те курнӑ, мухтавлӑ ҫул та пулнӑ, асап ҫулӗ те пулнӑ вӑл. Анчах та паянхи куна ҫити вӗсем хамӑрӑн чӗлхене, йӑла-йӗркене, хамӑрӑн халӑх ятне сыхласа хӑварса пире илсе ҫитернӗ, пире панӑ ӗнтӗ. Вӗсем пире панӑ эстафета патакӗ те эпир ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра пирте. Эпир ӑна малалла кама парасси, вӑл ӗнтӗ нумай чухне пиртен килет. Ҫак ӗҫре ӗнтӗ хамӑрӑн чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене сыхлас тата малалла аталантарас ӗҫре, паллах, пирӗн хамӑр тымарсене пӗлмелле, вӗсене хисеплемелле, вӗсене аса илсех тӑмалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир паян 3000 ҫурӑ яхӑн километра ватӑ пӗрренне ӗмӗрхи авалхи Алтайри хамӑр ҫӗрсене асӑнса, ваттисене асӑнса юпа лартма, чӳк туса ваттисене апат ҫитерме. Ман шутпа, пиртен телейлӗрех ҫын ҫук хальхи самантра. Ӗҫ пирӗн халь ӗнтӗ Турра шӗкӗр тытфы кал-кал пырать. Калаҫса татӑлнӑ пекех автобусӗ вӑхӑтра ҫитрӗ, халӑхӗ пуҫтарӑннӑ. Паян ӗнтӗ пирӗн маршрут ҫакӑн пек. Халӗ эпир Хусан урлӑ, Хусанта та тепӗр ҫынна илетпӗр. Ҫиччӗ ытла километр пирӗн паян каймалла та. Вара Пушкӑртстан ҫӗршывӗнче Авӑркас районӗнче Чӑваш Хурамалӗ текен ялта Василий Васильевич Николаевӑн вилтӑпри ҫине пырса кӑшӑл чечек кӑшӑлӗ хумалла пирӗн. Ҫав ялта ӗнтӗ ырӑ кӑмӑллӑ концерт памалла. Кайран пире ӗнтӗ апат ҫитеретпӗр теҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ апат ҫине хыҫҫӑн эпир ҫырса тӑматпӑр. Пирӗн ҫул вара малалла Курган, Омск, Барнаул, Туҫи, Алтай. Туҫи Алтая ӗнтӗ пӗлмеп ҫул мӗнле кӑтартса парӗ пирӗн 28-мӗшӗнче ҫитмелле, ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗш кунне ҫитмелле. Пире ӗнтӗ ваттисем пулӑшса пырӑр, эпир ырӑ ӗҫпе тухнӑ, пире ан пӑрахӑр. Кунта ниҫта курма май ҫук. Бейсболкӑсем пар. Те могут. Спасибо. Спасибо. Апла пулсан. Атя кала. Ну, асӑнса кӑшта то инҫе ҫула тухатпӑр ҫампа кӑшкӑна чӑваш сӑрипе. Ульдияр сӑмах калар. Ну, мӗнех. Олег Михайлович, микрофон пур? Юрать, кала кала. 2000-мӗш ҫулсенче, пинмӗш ҫулсенче тата тахҫан-тахҫан ӗмӗр авалтан пӗтӗҫленнӗ асаттесен ҫӗрне капӑр ӗнтӗ. Пиртен телейлӗрех ҫынсем пулма та пултараймаҫҫӗ паянхи кун. Миҫе ӗмӗр иртсе кайнӑ, халиччен вӗсене асӑнма нихӑш халӑх та кайман халӗ унта. А алтарем вӗт нумай-нумай тӗрӗк халӑхӗ пӗтӗҫленсе тухса кайнӑ. Ҫакӑн пек ӗне халап пур. Ӗлӗк-авал тӑшмансем пире пӗтӗмпех пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ аллине касаҫҫӗ, шурлӑха пӑрахаҫҫӗ, пӗтӗмпех пӗттӗр тесе, пӗтет тесе. Арҫын ача вара ӳкет кашкӑр ами йӑвине. Кашкӑр ами йӑвинче кашкӑр ҫурисем пулнӑ. Вӑл ҫавсемпе вараланса пӗтет те кашкӑр ами килет те ӑна хӑйӗн ҫури тесе ӗмӗртсе ӳстерет. Пӗрле. Вара вӑл ӳссе ҫитсен арҫын пулсан Вара вӗсем кашкӑр амипе пурӑнма пуҫлаҫҫӗ упӑшкипе арӑмӗ пек. Ну, легенда. Вара вӗсен ывӑлсем ҫуралма пуҫлаҫҫӗ. Вот мӗн чухлӗ ывӑл ҫуралнӑ, ҫавӑн чухлӗ тӗрӗк халӑхӗсем пулса кайнӑ. Ҫав шутра та эпир те. Ҫавӑнпа та ӗлӗкхи авалхи юрӑ пур, ватӑ аннем кашкӑр пур тени. Вот пирӗн те вӑл кашкӑр ами пирӗн анне шутланса тӑрать. Вот мӗн чухлӗ калӑпӑр 25 или мӗн чухлӗ тӗрӗк халӑхӗсем, ҫавсенчен пӗри халь эпир чӑвашсем каятпӑр ҫав вырӑна асӑнма ваттисене, апат ҫитерме вӗсене тата пирӗн тымарсем ҫакӑнтан тесе паллӑ туса юпа лартма каятпӑр. Ҫак ӗҫре эсир кашнийӗшӗ пурте укҫапа та, ӗҫпе те, талантпа та пурте ҫак ӗҫе хутшӑнатӑр, кӳленетӗр, ҫавӑнпа та эсир пурте мухтава тивӗҫлӗ, пурте эсир ӗнтӗ малашне мӗн виличчен сирӗн хыҫҫӑн ачӑрсем, мӑнукӑрсем сирӗн пирки калама пултараҫҫӗ, чунташсем пулнӑ тесе. Вӗсем. Ваттисем пире упраччӑр, Эпир ырӑ ӗҫпе каппӑр. Вӑл асӑнасси, ҫитересси яланах ырӑ. Ҫавна, ҫавӑнпа асӑнса маттурсем вӗсем пулнӑ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх пулнӑ. Вӑхӑтра тӗнчере икӗ халӑх пулнӑ. Китай тата эпир. Вот тавлашнӑ. Кӑшӑ вӑйлӑрах тӗнчере тесе. Китай вӑйлӑрах-и, эпир вӑйлӑрах-и? Хальхи вӑхӑтра Китай те пур, эпир те пӗтмен халӗ. Пурӑнатпӑр. Ҫапла пултӑр. Чунташ сӑмах каларас. Эсӗ миҫе хут каятӑн? Аха, телейлӗ ҫул пултӑр, ваттисем пулӑшса пыччӑр. Эпир сӑваплӑ ӗҫ тунине вӗсем курса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурте пӗр чӗлхе тупса чипер кайса килмелле таврӑнмалла пултӑр. Ҫук, Денис паллатӑп, да? Денис Хальпич Максимов. Чӑваш ҫыннах вӑл, да? Чӑваш, ага. Вӑл Хусанта пурӑнать-и? Хусанта пурӑнать, ага. Турхан Эндрин ывӑлӗ вӑл. Эндрий Турхан, ҫапла, Эндрий Турханин. Маринела. Чандалайып мында А куда кладешь, что ли, элемент Цельный, цельный. Еще цельный. Ну, круг сам круговой скульптур Да. Она короче, завтра Халінде бір алты ай житін жүре. Ол Пулас Пеледень. Пӗрремӗш малтанхи Форекс деп жазыледі ашы. Де, онда вӑхӑта саярмасӑр тӳрех ӗҫе пикенмешкӗн. Йывӑҫ унта хатӗр пулмалла пулать. Кунта ӗнтӗ кӑтартасшӑн эпӗ мӗнтери ҫак чӑваш саппин асаттесем, несӗлсем, сӑварсем хӑватлӑ та вӑйлӑ пулнине пӗлтерсе ар сӑнарне стилизованно кӑтартасшӑн. Вӑл ӗнтӗ ҫак ҫак тӗрӗсенчен халӑх тӗрӗсенчен пулать. Тӗрӗ элеменчӗсем пулаҫҫӗ. Вара ят пулать, сӑнар ят. Унсӑр пуҫне ҫак ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн палли, эмблема тейӗпӗр. Ҫавӑнпала кайран Унпа ҫырнӑ хыҫалти хыҫалтан не кӑшкӑрать халӗ. Унпа ҫырнӑ сӑмахсем пулмалла. Унсӑр пуҫне кунта канашланӑ хыҫҫӑн кашкӑрпа выляма пулать. Легендӑсем тӑрӑх, мифсем тӑрӑх килнӗ, халапсем тӑрӑх килнӗ сӑнар. Унта стилизованный сӑнар туса кӑтартасшӑн. Палли те хам ята ҫыратӑп. Ҫакна вара Пурӑнасшӑн ҫак пӗр-икӗ кун хушшинче. Вӗренӳне хатӗр тесе каларӗҫ. Ладно, не мешается. Мирек Мигул, Николай Фомиряков. Халӗ эпир ҫул ҫинче каятпӑр Элоин Алтайри уява. Элоин вӑл икӗ ҫулта пӗрре пулать Алтайра. Уяв тупӑшу уявӗ спорт енӗпе ҫыхӑннӑскер. Унта 29-мӗшӗнче пуҫланать вӑл, вара икӗ кун пырать. Унта каятпӑр та хамӑра кӑтартатпӑр, ҫынсене куратпӑр тата ӗнтӗ ӗлӗкхи сӑвар чӑвашсем пурӑннӑ, скифсем пурӑннӑ вырӑна, гунсем пурӑннӑ вырӑна кайса куратпӑр. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ ҫул ҫинче тата ӗмӗт пур ылтӑн кӳлӗ хӗррине кайса курасшӑн. Вӑл вырӑсла каласассӑн Телецкое озеро тесе ҫыраҫҫӗ картӑсем ҫинче. Питӗ сӑваплӑ вырӑнсем пулмалла, кайса савӑнасшӑн. Ула курак тӑвӗсем ҫывхарса пыратпӑр ӗнтӗ, Сорочи горы. Пӗрремӗш хут чунташсем ӗнтӗ эпир ҫак вырӑна ҫитнӗ тӑхӑча тӑхӑнсаккӑмӗш ҫулта ун чухне Туркестанра, Казахстанра пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен саккӑрмӗш курултайне эпир ҫул тытнӑ. Ун чухне паромпа каҫмаллаччӗ. Халь пулас кӗперӗн юписем кӑна тӑратчӗҫ ӗнтӗ, свайӑсене кӑна ҫапса хунӑччӗ. Вара пире калатчӗҫ, кӑҫанна пулсан ҫакӑнте кӗпер пулать, кӗпер урлӑ ӗнтӗ паромпа асапланмасӑр тӳрех кайма пулать тесе. Вот эпир ӗнтӗ пӗлтӗрте виҫӗм ҫулта унтан ҫакӑнтан каҫса килнӗччӗ мӗн урлӑ, кӗпер урлӑ кӑҫал та халь Ула курак тӑвӗсем патне ҫитсе Кама, Чулман Атӑл урлӑ ӗнтӗ каҫса Чистополь, Альметьевск, вот Буздяк, кайран Хурамал ялне ҫитмелле ӗнтӗ. Альметьевск патне ҫитсен вара пирӗн кӑнтӑрлахи апат тумалла, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн ҫурма ҫул пулать. Ӗнтӗ паянхи ҫулӑн ҫурри пулать вӑл. Хальлӗхе пурте йӗркеллӗ, халӑх вӑл халь ҫывӑрса вӑранчӗҫ пулас, калаҫма пуҫларӗҫ. Тата каламалла, пирӗнпе пӗрле пурте ӗнтӗ, кашни ҫын та чӑнах та хӑйне евӗр хатӗрленнӗ, тӑрӑшнӑ. Вот халь питӗ тӗлӗнтерчӗ, савӑнтарчӗ Хумирек пире. Вӑл иккен ятарласа Алтай пирки, ҫак Эн-Ойлым пирки ятарласа кӗнеке пек пуҫтарса карта тунӑ. Тӗлӗнмелле нумай материалсем пуҫтарнӑ кунта. Халӑхӗ пирки те, республика пирки те, йӑли-йӗрки пирки те, Чуйск тракт ҫулӗ пирки те, Эл-Ойлын калӑпӑр ӗнтӗ уявӗ пирки те ӑна тӗрӗссипе каласан кайран, паллах, патшалӑх архивне памалли ку ӗҫ хӑйне евӗрлӗ наука ӗҫӗ тунӑ вӑл. Тавтапуҫ наукӑшӑн. Шунта ҫакӑнтан каҫаканччӗ паромпа. Паромччӗ. Халь халь вӑл кӗпер. Валера маттур лайӑх илсе пырать. Питӗ пур ҫитмӗш А, я куда вон у меня. А куда уляски тухрӑм кунтан сразу. Арсак тӳпере вӗҫнипе. Вон миле команда султӑмра килес пек. Вот похож ҫырансем эле чуллӑ градра. Чулман Атӑл тенӗ ҫампа. Чулман Атӑл, чуллӑ сан ҫыранусем. Юрий Леонтьева. Алӑ памалла нет. Салам. Вот теперь Наконец-то появились. Наконец-то. Аваны, тӑвансем! Кӗтетпӗр сире пине-пине кӗтетпӗр! Светлана Асамата. Ӗнер унӑн юбилей пулчӗ пулас, 60 ҫул тултарчӗ ҫапла-и? Ҫавӑнпа нумайрах ҫаррах пулас. Юрать, юрать. Так, халь каятпӑр пирӗн яла, пирӗн ҫухрӑм. Кӗтсе илес пире анда юрӑпа ташӑпа. Тухатӑр пӗрле. Тата пирӗн ҫухрӑм пиллӗк. Неме фотоаппарата бар ман жена. Чук чук траппыр, траппыр мара, мӗнле чакап. Шлепкесене тӑхӑнап. Шлепкесене тӑхӑнатпӑр. Аван. Юрать, юрать. Сейчас халык чуптурга деле бир. Чӗр километр. Да? Чӗр хӗрӗх. Вот, вот. Хыҫа юлчӗ пулмалла ачалӑх, вӑл упранӗ кашни чӗринче. Атте пур, анне пур, савӑнмалӑх, вӗсем панӑ пире ҫут тӗнче. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Малашлӑх ҫав-ҫавах паянхи кун хитре. Юлташ тӑван пур юратмалӑх, сӑнӑ пулӗ пулӗ сӑн питре. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗр ҫинче пурӑнсан та пин халӑх, чӑвашсенчен пахи пурпӗр ҫук. Юрӑ пур, ташӑ пур, савӑнмалӑх, савӑнар пӗрле пурӑннӑ чух. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Мӗнле тулта пулсан та ҫанталӑк, кӑмӑл туйӑм килет юрласа. Шухӑш пур, ӗмӗт пур, пурӑнмалӑх, ӑраскалӗ килет хамӑртан. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Саламлатпӑр, сире пуҫ таятпӑр, ӑнӑҫу телей сывлӑх сунатпӑр. Тансамӑр пирӗн апата, ырӑ сунса кӗтрӗмӗр савса. Хӑнасене чӗнер тӗпеле, хуҫи чун-чӗререн сӑйлатӑр сире. Чӑваш сӑри чаплӑ сӑра, хӑмла ӳснӗ вӑрманта, урпи ӳснӗ уй-хирте, хӗвел хытӑ хӗртнипе, ҫумӑр вӑйлӑ ҫунипе ҫак сӑрана ӗҫекен ӗмӗр сывӑ пулакан. Аслинче пӗрле сӑрана, Чӑваш Хурамалти сӑра. Астиврӑха? Сире кӗтсе илнӗшӗн. Пысӑк тав. Ҫакӑн пек ҫӑкӑр-тӑварпа, сӑрапа, юрӑпа. Ну, маттурсем хурамалсем, маттурсем пысӑк тав сире. Чӑн-чӑн чӑвашсем Ку килти сӑра. Хамӑр чӑваш сӑри. Ой, вӑйлӑ вара ку. Кӗрчеме пек. Чӑваш сӑри ҫапӑхра. Ҫук, ҫук, таса сӑра, таса сӑра. Таса сӑра. Чӑваш сӑри сыплай пӗр кулки, ӗҫсе пӑх-ха тус-тӑванӑм, кӑмӑл тултари. Хусанкай пӗлеҫҫӗ Чӑваш сӑра тума ӑста. Ӑна ӑслӑ чӑвашсем ӗҫеҫҫӗ кирек хӑҫан, кирек кампа. Да, пурте ӗҫсӗр, пурте ӗҫсӗр. Сӑри пирӗн пурте. Ӗҫсе пӑхӑр. Питӗ хитре. Питӗ хитре. Кӑмӑл тӑвакансем ӗҫсе парӑр сӑра. Спасибо. Корреспондент каятпӑр мине. Каятпӑр, магазине каятпӑр. Куртӑр ӗнтӗ пире чӑваш хурамалӗсем мӗнле лайӑх кӗтсе илнине. Вӗсем чӑнах та хальхи ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫӗсене пӑхмасӑр калӑпӑр. Вӗсем Шупашкартан кӑна килнӗ хӑш-пӗрисем Акатуйран ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑпа, чӑваш кӗписемпе сӑвӑ каласа, килти сӑра вӗретсе. Ну, чӑнах та ӗнтӗ аван та мар пуль. Эпир хамӑр Шупашкара килсен вӗсем пек кӗтсе илетпӗр-ши, илеймеппӗр-ши ӗнтӗ. Анчах та вӗсем тӗлӗнмелле чӑвашла кӗтсе илчӗҫ. Пире ӗнтӗ вӗсем нумайранпа кӗтеҫҫӗ, ҫул ҫинче те юлчӗҫ пуль. Ҫавӑнпа та, паллах, мӗн каламалла, чӑн малтанах пысӑк тав ҫак ҫӗре, чӑваш хурамалсене тата ӗнтӗ ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ питӗ чаплӑ чӑваш ывӑлӗ Василий Васильевич Николаева. Халь ӗнтӗ ӑна пула эпир ҫак яла кӗтӗмӗр темелле ӗнтӗ. Халь масар ҫине кайса ун вилтӑпри ҫине кайса ӗнтӗ пуҫ таясшӑн Василий Васильевича. Иван тата пирӗн экскурси пулать. Ҫавӑнта калӑпӑр. Акӑ пирӗн кунта. Дальше капӑр. Дальше капӑр, чармасӑрах капӑр. Дом культуры. Кунта киле пӗрепӗр. Халӗ ҫак пирӗн астурам пӗтет те. И кирек тӳр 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 кайр. А, кунта мен, кунта пирӗн ҫул тикс Мария. Ялӗнче миҫе ҫын пурӑнать кунта сирӗн? Пирӗн ялта пурӑнать пин ҫын. Пин ҫын. Шкулта 140, 150 ача шкулта вӗренеҫҫӗ. Вот, килсем 300 ытларах киле. 300 ытла килнӗ. Халь пирӗн вырӑнсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ урамсем уҫатпӑр. Ҫамрӑксен урамӗ пур. Ҫӗрне параҫҫӗ те. Ҫӗрне параҫҫӗ, параҫҫӗ. Ҫӗр илекенсене пирӗн пурте яланах пулӑшаҫҫӗ. А? Ҫемьере миҫе ача пӗр Ҫемьере нумайрах виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ну, тӗрлӗ ӗнтӗ, тӗрлӗ пулаҫҫӗ. Вот. Пирӗн ял пинте, ой, пинте ҫичҫӗр вӑтӑр тӑххӑрмӗш ҫул ял пуҫланса кайнӑ. Пирӗн пата килнӗ Чӗмпӗр, Чӗмпӗр кӗпӗрнинчен килнӗ чӑвашсем тата Самар енчен килнӗ. Самар енчен. Микрофон сирӗн ҫук пулин те яй. Пур, пур. Пур микрофон. Так. Ана, ана Чӑваш Хурамал ялӗ пинте 739 ҫул. Вӑтӑртӑхмӗш ҫул пуҫланса кайнӑ. Алӑ сулӑр ҫынсене пурте. Ялӑн халӗ эпир пыратпӑр аслӑ урам, аслӑ урампа. Ку урам пирӗн яллӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра пуҫланса кайнӑ урам тесен те юрать. Анчах та тепӗр урам халӗ ҫаврӑна пӗрепӗр. Тепӗр урам ячӗ, ӗлӗкхи ячӗ Тепек урам тесе калаҫҫӗ. Тепек? Теп, Тепек. Теп, теп урам пулнӑ. Чи малтанхи урам пулнӑ. Ҫав урамра как раз пурӑннӑ пирӗн малтанхи 13 ҫемье килнӗ пирӗн яла. Чӗмпӗр кӗпернинчен тата Самар енчен. Вот. Никита Авдаким текен ӑру, унӑн вӑл килнӗ хӑйӗн ывӑлӗпе Яковӗпе, ҫав ӑруран тухса кайнӑ ҫемье сем кӑҫал 16 июньте эпир турӑмӑр уяв. Ӑру уявӗ туса ирттертӗмӗр. Эпӗ хам та ҫав ӑруран. Ҫав ӑруранах пирӗн Василий Васильевич Николаев. Питӗ чаплӑ уяв иртрӗ. Паян сирӗн пирӗн уявӗнче. Ку пирӗн Тепек урамӗ. Ку урамра эпӗ ҫуралнӑ. Ҫак манах тӑван ҫурт. Акҫа килсе капракӑ. Ман анне ҫында пурӑнать. Анне ларать ҫында. Иә, ҫапла. Хазыр эпир тухса каятпӑр уже ялтан. Ҫӑва маташне каятпӑр ӗнтӗ. Ку ак ман ҫурчӗ, манӑн шӑллӑмӑн ҫурчӗ. Пирӗн хӗн ҫапла пулчӗ те пилӗк ҫул каярах 28 июньте питӗ хурлӑхлӑ пирӗн дата вӑл. Пиртен уйрӑлса кайрӗ ӗмӗрех Василий Васильевич Николаев. Икӗ хут Чӑваш государствин патшалӑхӗн премийӗн лауреачӗ. доктор технических наук, тата заслуженный работник газовой промышленности Российской Федерации. И я ҫапла я. Угу, правильно. Вот, академик Василий Васильевич питӗ нумай турӗ пирӗн яла ҫак асфальтсене, газификаци тата пасар терӗмӗнте ҫӗнӗ культура керменне ҫӗнетсе пачӗ, шкула ҫӗнетрӗ. Бишкаев шкулне. Бишкаев шкулне нумай пулӑшрӗ. Вӑл пирӗн шкулӑн ҫине пӗчӗкке пулнӑ, семилетний школа пулнӑ. Ҫавӑнпа Василий Васильевич пӗтернӗ Бишкаев шкулне. Вӑл пӗрремӗш выпуск пирӗн халӗ Бишкаевне итрӗмӗр ӗнтӗ, сире кӗтсе илтӗм ҫав вӑхӑтра. Ҫав ялта пӗтернӗ вӑл пӗрремӗш выпуск пинте тӑхӑрсӑр аллӑ улттӑмӗш ҫулта пӗтернӗ вӑл шкула. 2008 ҫулта 21 октябрьте пирӗн шкула Василий Васильевич Николаев ятне пачӗҫ. Чӑнах та вӑл вӑл ята тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та, значит, халӗ эпир пурте тухатпӑр, пасар ҫине ҫитерме пӗр Кӑҫал пӗлтӗр пирӗн Василий Васильевич вилтӑпри ҫине питӗ пысӑк палӑк лартса хучӗҫ. Унӑн хӗрӗсем, хӗрӗсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Елена, аслӑ хӗрӗ и кӗҫӗн хӗрӗ Светлана, Ӗнер кӑна килсе кайрӗ Васса Андреевна, унӑн мӑшӑрӗ. Вӑл сире пысӑк-пысӑк салам каларӗ, сире кучченеҫсем хӑварчӗ, чӑваш сӑрине те парса хӑварчӗ. Хотя эсир вӑл чӑваш сӑрине сахал мар ӗҫне пулӗ те халӗ. Юрӗ, тухатпӑр пурте. Так, чечкесем мана килер. Аллӑ ҫын. Хресченсем пӗр масар ҫине пире кунта каҫарӗҫ та вӗрӗк шкулсемпе вӑхӑтра килессинче. Аяк тӑвансем, аяк хӗвел анман халӗ, ҫавӑнпа пурте давать кӗретпӗр. Кунта нумай ҫын выртаҫҫӗ пирӗн эреххименсем. Пинте сакӑрҫӗр тӑхӑрӑн пилӗк ҫултанпа ку пирӗн масар. Ҫавӑнчен пирӗн пулнӑ урӑх масар пулнӑ. Ун ҫине кайран касӑ паратӑп. Ку пирӗн иккӗмӗш масар ялӑн. Пӗрремӗшӗ ялтах юлнӑ. Ӑна кайран кӑтартӑп. Халь кӗретпӗр, наверное. Предприятие каменных Хыҫалӗнче те ҫырнӑ. Вот, Василий Васильевич, сирӗн пата килтӗмӗр аллӑ чӑваш. Эх! Пурӑнмаллаччӗ. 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 Мӗн чул ӗҫ тӑваттӑмӑрччӗ. Ҫапла, ҫапла. Тин кӑна вӗт вӑл мӗн турӗ, кӳленчӗ ҫак ӗҫе. Кӳленчӗ кӑна та. Манда хуҫала ҫырнӑ, кайран пулӑпӑр. Ӑна мин сӑмахсене. Кайран курӑпӑр. А, ӳкересем. Ӳкер. Мин. Вӗсем кӗрнӗ вӗсем платы. Ну, мӗн калар ӗнтӗ? Эпир ӗнтӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен сувар пӗрлешӗвӗ тата чунташсем ӗнтӗ вот ну, кӗшпесен чылаях кӑвакарнӑ пулсан та чунпа ҫамрӑк-ха эпир. Нумай чӑвашсен паллӑ ҫынсен хамӑрӑн халӑх историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсен вилтӑпри ҫинче пулса куртӑмӑр ӗнтӗ эпир. Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑпри ҫинче те, Петӗр Хусанкай вилтӑпри ҫинче те, Турхансен вилтӑпри ҫинче те, Митта Ваҫлей вилтӑпри ҫинче те, Миттов вилтӑпри ҫинче те ӗнтӗ. Вот. Паян ӗнтӗ эпир Василий Васильевич Николаев вилтӑпри ҫинче. Вӑл ӗнтӗ нумай пулмасть кӑна пиртен уйрӑлса карӗ. Анчах та пилӗк ҫул. Вот. Эп ӑна курса ӗлкӗрнӗ Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫленӗ чухне. Калаҫса та ӗлкӗрнӗ. Капла туслашла ӗлкӗреймен ӗнтӗ паллах, мӗншӗн тесен вӑл ҫакӑн пек масштаб пулнӑ тейӗпӗр. Раҫҫей шайӗнче ун пек ҫынсем сахал, вӗсем пӳрнепе те шутласа кӑларма пулать ҫавӑн пек. Эп чӑвашсем хушшинче калама пӗтӗм халӑхсем хушшинче. Тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тунӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче ҫак ӗнтӗ производствӑра кӑна мар тейӗпӗр тӑрӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн укҫи-тенкине нумайӑшӗсем таҫта сапаласа ҫӳреҫҫӗ. А вӑл вот хӑйӗн укҫипе мӗн чухлӗ чӑваш кӗнеки кӑларчӗ, мӗн чухлӗ ӗҫ турӗ чӑваш халӑхне малалла ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе. Вӗт чӑваш кӗнекине ӗне ҫинӗ тенӗ ӗнтӗ. Чӑнах та пирӗн чӑваш кӗнеке издательстви те кӗнекесем чиперех кӑларать, аванах кӑларать. Анчах та Василий Васильевич Николаев ҫак ӗҫе кӳленнӗ хыҫҫӑн пирӗн чӑваш кӗнекин илемлӗхӗ, капӑрлӑхӗ вӑл тӗнче шайӗнче пулса тӑчӗ. Эп ун кӗнекисене ӑҫта кӑна илсе кайман пуль, Турцине те, Македонине те, Болгари премьер-министрне арӑмне парнеленӗ. Хуть те ӑҫта вӑл алла тытсан кӗнекесене тӳрех паллӑ. Тӗнче шайӗнчи питӗ хитре, илемлӗ, тӗлӗнмелле чаплӑ кӗнекесем ҫав пек вӑл кӑларчӗ пире. Чӑнах та вӑл кӗнекесемпе эпир ытти халӑхсенчен чылай маларах кайнӑ. Ун пек кӗнекесем нумайӑшӗсем кӑлараймаҫҫӗ. Пӗтӗмпех Василий Васильевич Николаев сана пула. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир тахҫанах ӗмӗтленнӗ сан вилтӑпри ҫине пырса пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе хӑвӑн ырӑ-ҫисемшӗн асӑнса сана пуҫ таятпӑр тесе. Чӑнах та сан умра пуҫ тайма тивӗҫлӗ эсӗ. Тав сана. Каҫар ӗнтӗ вот яланах килсе ҫӳрейм, ҫӳреймеппӗр вот пирӗн ҫулта кӑна темӗрне килтӗмӗр. Ну, пурпӗрех. Шупашкарта палӑкӗ пур пӗлетӗр ҫаплать-ха. Вот кунта пирӗн Нагорнов скульптор, питӗ паллӑ скульптор. Ну вот Тав сире. Лайӑх пӑхатӑр вырӑна. Ман шутпа ӗнтӗ ку вырӑн нихҫан та ӗнтӗ вӑл пушӑ пулмӗ. Мӗншӗн тесен хамӑр халӑхшӑн ырӑ ӗҫ тунӑ ҫынсене пирӗн яланах ырӑпа кӑна асӑнмалла, вӗсене килсех тӑмалла. Май ҫитнӗ таран ӗнтӗ. Сире чӑнах та питӗ пысӑк тав. Ҫанталӑк ҫав пек аякка ҫула килсе ҫак сирӗн хӑвӑрӑн Алтай енне кайнӑ ҫул ҫинче пӑрӑнчӑк туса пирӗн чӑваш хураманне килнӗшӗн сире чӑнах та пысӑк тав калас тӑвас килет. Чӑнах та Василий Васильевич тивӗҫлӗ ҫав ҫакӑн пек чыс тунӑшӑн. Чӑнах та Василий Васильевич хӑйӗн кӗске кӑна ӗмӗрӗнче вӑл пурӑннӑ 60 ҫул кӑна, нумай та мар пурӑнмарӗ. Ҫав вӑхӑтра мӗн чухлӗ ӗҫ туса курнӑ, хӑварнӑ. Вӑл ӗҫсем Хӑш-пӗри унӑн пӗр кӗнекине те ӗмӗр хӑйӗн ӗмӗрӗнче ҫырса пӗтереймеҫҫӗ. Василий Васильевич ҫавӑн чухлӗ 11 кӗнеке, ҫав пурте чаплӑран чаплӑ кӗнекесем, эсир нумайӑшӗсене пӗлетӗр. Чӑнах та, вӑл икӗ хут кӑна мар, ытти хут та илсе пулатчӗ унӑн государственный премине, Чӑваш патшалӑх премине. Вӑл, чӑнах та, Василий Васильевич пирӗн ентеш, эпир унпа мухтанатпӑр. Вӑл вилмен пулсан тата нумай-нумай ӗҫсем туса пулӗччӗ. Турӑ ҫавӑн пек шутланӑ пулас ӗнтӗ. Ӑна пӗринче тайматпӑр, тура хирӗҫ кайматпӑр. Ҫавӑнпа Василий Васильевич мӗн туса панӑшӑн та эпир ӑна упрама пӗлме тивӗҫлӗ. Василий Васильевич хӑварнӑ ӗҫӗсене малалла чӑсса ҫынсем эпир вилнӗ хыҫҫӑн та унӑн ӗҫӗсем малалла кайччӑр тесе уйламалла. Ҫав хамӑр мӗн пур ӗҫсене те ҫавна халалласа мӗн чухлӗ вӑй ҫитнӗ таран тума тӑрӑшмалла тесе уйлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа паян кунта ҫак каҫ кӳлӗм килни те вӑл питӗ эпир историллӗ самант пулать. Эпӗ нумай-нумай чӑвашсемпе ҫырӑн тытатӑп. Интернет пӑхать, питӗ нумай ҫырса пулать. Ҫав шутра Красноярск еннелле тӑсӑлатӑр, анчах та ҫитессе каймастӑр, наверное. Ҫав Красноярскинче питӗ чаплӑ чӑваш пурӑнать. Геннадий Иванович Храмов текен япала, чӑваш пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Вӑл ҫапла каланӑ, унӑн питӗ вирлӗ сӑмахӗ пур. Василий Васильевич вӑл тет, вырӑсла калать, великий историк тет. Аслӑран та аслӑ историк. Чӑнах та вӑл сӑмахсем тӗрӗс тесе калаҫмашӑн эпӗ. Чӑнах та историк енчен вӑл, хотя вӑл образованипе историк пулмасассӑн та, нумай-нумай историксене мӗнле ӗҫлемеллине кӑтартса пачӗ. Ҫапла Ирина? Хотя бы историк Тата кам мӗн каласшӑн? Тата пӗр ытти нумайӑшне калатпӑр, тата клубра калатпӑр. Калатпӑр. Нагорнов эпӗ питӗ хитре скульптор пирӗн Василий Васильевич Николаев ячӗпе Василий Васильевич Николаев ячӗпе шкулӑн территорийӗнче Василий Васильевич Николаевӑн палӑкӗ те пулмалла тесе уйлатӑп. Ҫав палӑк тунӑ чухнех сиртен те кӑштах кӑна пулӑшу или пулӑшу мар ӗнтӗ, мӗнле каламалла, сирӗн вӑйра та курас килет тесе каласшӑн. Ну, Василий Васильевича эпӗ пурнӑҫра курнӑ. Пӗрле калаҫса лартӑмӑр, ман пата пычӗ вӑл мастерскойӗнче лартӑмӑр. Ну, шухӑшсем хӑйӗнне каларӗ. Шутласа лартӑмӑр, мӗнле тумаллисем, япаласем. Чӑлт, конечно, ҫавӑн пек ҫынна нумай ӗҫсем хӑварма тата пултаратчӗ вӑл. Вот ӗлкӗреймерӗ. Халӗ тата юлнӑ томсем тата истори енӗпе вот ӗҫлемеллисем пур-ха унта. Халӗ ӗҫлеҫҫӗ, кӑштах ҫав запискӑсем хӑварнӑ унта, сырой материал. Но Ӑна, наверное, кӑлараҫҫӗ. Но хӑй ҫырнӑ пулсан вӑл тата аван пулатчӗ. Вил тӗслӗ калатчӗ пирӗн пӗрремӗш чӑваш президенчӗ Николай Васильевич этот, Федоров. Вӑл калатчӗ, Василий Васильевич вирлӗрен те вирлӗ сӑмахсемпе палӑратчӗ ыттисенчен тесе калатчӗ. Пирӗн районти газетра ҫав сӑмаха вирлӗ сӑмах куҫарма пӗлесе ҫитереймен те ҫивӗч тесе каланӑ пулнӑ. Тоже лайӑх сӑмах. Анчах та вирлӗ тен сӑмах вӑл. Питех те вирлӗрех, пире чӑнлӑрах курӑнать тесе каласшӑнччӗ. Синет кӑна мар вирлӗ. Ия. Сире чармарӑмӑр эпӗ каламӑшна та? Ҫук, ҫук, чаларӑм ӗнтӗ. Ах, тата калаҫнӑ сире. Кунта пирӗн камсем кунта выртаҫҫӗ халӗ? Василий Васильевич тесе каларӑмӑр ӗнтӗ. Хатӗр Василий Васильевич ҫумӗнче кунта выртать Василий Васильевичӑн тӑван ашшӗ Василий значит, Степанович Николаев, унӑн амӑшӗ Анастасия Федоровна Николаев, унӑн тӑванӗсем элек вӗт хор пӗлетӗр. Пӗчӗклех нумайӑшӗ вилнӗ. Вот икӗ ҫул пурӑннӑ та вилнӗ, икӗ ҫул та вилнӗ. Он тӑва виҫӗ тӑван ҫын пек вилнӗ. Василий Васильевичӑн пӗртен-пӗр чӑн-чӑн тӑван шӑллӗ пурӑнать, вӑл Анапӑра, Кизякари Ҫимӗкре, Георгий Васильевич Николаев. Тата унӑн, конечно, пур тата шӑллӗсем пур. Анчах та ашшӗсем уж урӑх. Ҫавӑнпа эпӗ тӑван тесе каламашкӑн как-то хӑяс ӗҫлейместӗн. Но анчах тӑванни тоже тӑванах. Вӗсем амӑшсем пӗрре. Тата кунта эпир кӑҫал турӑмӑр тепӗр палӑк турӑмӑрах ҫултан тунӑ эпир ӗнтӗ. Василий Васильевичӑн кукамӑшӗпе кукамӑшӗпе кукашшӗсене кӑҫал эпир ҫӗнӗ палӑксем лартрӑмӑр. Кӑна Василий Васильевичӑн хӗрӗсем тӑрӑшнипе пулчӗ ӗнтӗ. Эпӗ кӑштах пулӑшрӑм. Вот ҫапла. И я кунта кам курман хыҫала кайса пӑхӑр унта тоже ҫырнӑ унта памятники хыҫне кӗрсе пӑхӑр унта тоже. Ҫырнӑ крупный хозяйственный организатор, видный ученый, доктор технических наук, профессор, действительный член Российской академии естественных наук и Российской академии горных наук, почетный член Национальной академии наук и искусств Чувашской Республики, заслуженный работник газовой промышленности Российской Федерации, дважды лауреат Государственной премии Чувашской Республики. Ну, пире ҫӑкӑр курать сирӗн. Ҫӑкӑр курать, курать, ҫӑкӑр курать. Акчагында хӑйӗн. Шупашкарта илсе килнӗ ҫӑкӑра. Курать, Лена. Акчанда хура лучше. Ага, ҫакӑнта. Ҫеҫкене курас марччӗ. Еще Вот. Ҫӑкӑрне хума юрать, Ҫӑкӑрне курать кунта. Асӑнса. Апат хума юрать. Апат. Такой кудума калав. Чего кума вышли. Хатӗр эпӗ каятпӑр урампа, ҫав урампа капӑр, вӑл урам пирӗн ячӗ Василий Васильевич Николаева. Ӗлӗкхи ячӗ унӑн Садовая пулнӑ. Ма Садовая? Потому что пирӗн виҫӗ урам, тӑватӑ урам пӗрле кольцо пулса тӑрать, Мускаври пек Садовая кольцо туса хунӑ ӗнтӗ эпир ҫапла. Ҫапла пирӗн Садовая эпир те кӑштах ӑна современнӑрах вӗт ӗнтӗ. Ҫавӑн та каласшӑнччӗ. Ҫуккипе тӗп урамсем ҫав пирӗн Садовое кольцо, ҫав Садовой урампа кайнӑ хыҫҫӑн, халь Николай урамӗ тесе калап ӗнтӗ, вӑл урамта пирӗн ялӑн чи малтанхи урамсенчен пӗри. Масар ҫинелле каймалли урам пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа ӑна ӗлӗкхи ячӗ Масар урамӗ. Ҫав урам вӗҫӗнче масар. Пирӗн пӗрремӗш масар. Вӑл масар ҫинче пытарнӑ чи юлашки виле пинте сакӑрҫӗр тӑхӑрӑн пилӗкмӗш ҫулта пулнӑ. Ҫавӑнтанпа кӑнта пирӗн ҫак масар, ҫак ҫӑвана пирӗн кӑнта тунӑ ӗнтӗ. Вот. Аванах пулать ӗнтӗ. Пирӗн чи ватӑ асаттесем выртаҫ ҫавӑнта. Пирӗн Авдоким асатте, унӑн ывӑлӗ Яков лере выртаҫҫӗ. Унта пирӗн Василий Васильевич ҫавна аса илсе чиркӳ тунӑ вӑхӑтра чӑнах та тухрӗҫ кӑштах кӑна шӑмӑсем чиркӳ айӗнче мар, а чиркӳ айккинче сапӑр тунӑ вӑхӑтра, магазинсем тунӑ вӑхӑтра ҫавӑнсене шӑмӑсене пуҫтарса ҫавӑнта лартрӗ Василий Васильевич пӗр пысӑк хӗрес. Ӗлӗкхи бар асаттесене асӑнса. Вот, вӑл хӗрес патне пӗр яланах пырса ҫӳретпӗр. Халь эсир те эсир вӑл хӗресе курма пултаратӑр, потому что эпӗ ҫавӑнта халь пырса каятпӑр. Халь чиркӗве кӗретпӗр ӗнтӗ. Батюшкапа калаҫрӑмӑр, батюшка пире халь кӗтсе илет. Отец Михаил, пирӗн вӑл Томск облаҫӗнчен вырӑс батюшка пирӗн. Уже пилӗкмӗш ҫул уже кунта вӑл. Вӑл отец Михаил пире кӗтсе илнӗ хушӑра сена каласшӑнччӗ эпӗ. Чиркӳ пирӗн тӑвӑннӑ. Пирӗн яла икҫӗр утмӑл ҫул пулчӗ икӗ ҫулта. Ҫав икӗ ҫулта, ҫав икҫӗр утмӑл ҫул тултарнӑ ятпа халалласа Василий Васильевич тӑрӑшнипе Оренбург Газпромӑн укҫи-тенкипе туса лартнӑ ҫак пысӑк мӑнаҫлӑ чиркӳ. Мускаври храм этот, э, нет, не Василия Блаженного, Христа Спасителя. Ҫав храмӑн проектне илсе, ӑна пӗчӗклетсе. туса хунӑ ҫак чиркӗве. Халь пирӗн каятпӑр, тӳп тӳре кӗретпӗр ялапа, яла кӗретпӗр. Кӗретпӗр ҫамеке. Черномордин пулса. Черномордин чиркӗве уҫнӑ чухне пирӗн пата хӑнана килчӗ Василий Васильевичӑн юлташӗ. Виктор Степанович Черномордин хӑйӗн арӑмӗпе Валентина Федоровна Черномырдинапа. Шай пулин те вӗсем иккӗш те вилнӗ ӗнтӗ. Ку пирӗн тепе курам терӗм ӗнтӗ хатӗр. Тепе курамне хатӗр пӑрнапӑр, пӑрнапӑр сылтӑмалла. Ҫак урам пирӗн ВВ Николаева улица тесе каланӑ ҫырнӑ кунта. Хахайна пӑрнапӑр ҫак сылтӑмалла. Пӑрнапӑр. Аккуратно, пирӗн кунта крутой поворот. Эпир Шупашкартан Хусана кайрӑм. Эпир Ну, ӗлӗкхи урамсем ансӑр пулнӑ ӗнтӗ, хӑр пӗлетӗр. Ҫавӑнпа кӑштах хӗнтерех пӑрӑнмашкӑн. Килетри? Алман, ҫав хӑйсем выртать. Кунта килен. Храмӑн ячӗ пирӗн храм Василия Великого. Хуть, хуть хӑш ҫын та хӑйӗн ятне юратать, наверное. Василий Васильевич ӑна никам та ӑна уншӑн хурламасть те, каламасть те. Василий, Василий, он хӑйӗн юратнӑ ячӗпе, анчах та вӑл Василий Великий, это не Василий Васильевич Николаев, вӑл, разумеется, святитель Василий Великий. А то нумайӑшӗн пир ӑнланмаҫҫӗ, ҫав пек вара ман антарма тӳр Чиркӳпе наша резиденция, Василий Васильевич. Да, да, пӗр пурте Василий Васильевич тунӑ пӳрт. Да, все было там. Разбор полетов, правда. Халь пӑрӑнатпӑр сулахайла. Кашни мероприятие еще пӑхса ларса. Воспитание мы там проходили. Виталий Петрович, салам калар пулса Иванов. Салам калар. 2011 ҫулта пирӗн ялта пулса иртрӗ пӗрремӗш Николаев вулавӗсем. Ҫав вулавӗсене пире пулӑшать нумай Светомакри педакадеминчи ученӑйсем тата Виталий Петрович Иванов пирӗн ентеш Пушкӑртран килнӗ сирӗн вӑл Вишневский чӑвашӗ. Халь сирӗн патра вӑл гуманитарный университетра институтра ӗҫлет доктор наук истории. Клавдия. Ӑна пысӑк салам. Салам каласа Тав каласшӑн. Внукӗсем Пелеперен. Я ҫакӑнта пулнӑ батюшка ӗлӗкех вӑл. 37-мӗш ҫулсенче ҫавна репрессировать тунӑ, ҫавӑн хӗресне внукӗсем пирӗннине патаре тушникалать. Чиркӗве пачӗҫ. Моли спасися души, душом их, помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божиих, Василия, Авдокима, Юи же простите сим всякому прегрешению вольному же невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якогда Господь Бог учинит души, ниже праведнее упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царство Небесное, вне грехов и Христа, бессмертного Царя Бога нашего, просим, подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй, яко Ты еси воскресение живот упокой усопших раб Твоих, преснопамятному Василия Авдокима, Христе Боже наше Тебе славу посылаем, с безначальным Твоим Отцем и Пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Христе, души рабов Твоих, иди жени, из болезни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечную во блаженном успении вечный покой подажь, Господи, усопшим рабу Божиим, преснопамятным Авдоки, Василия Евдокима и сотвори им вечную помять, вечную помять и водворятся, и помять и роды вечный покой. Ангелы-хранители вам такие, вечная память усопшим. Здесь ныне нами упоминаемым основателем, строителем храма святаго, с его основателем Авдокиму, с его сыну. Ангелы-хранители, все спасибо. Пинте тӑхӑрҫӗр пӗрремӗш ҫул шкул пуҫланса кайнӑ. Анчах та пинте тӑхӑрҫӗр пӗрремӗш ҫул шкул ӗҫлеме пултарайман, унта ҫитеймен, учителӗ пулайман. Ҫавӑнпа пирӗн шкулӑн чӑн пуҫланнӑ вӑхӑчӗ вӑл пинте тӑхӑрҫӗр иккӗмӗш ҫул. Кӑҫал пирӗн шкула 110 ҫул пулать ӗнтӗ. Шкул малтан пулнӑ школа, ну, тӗрлӗ пурте ҫапах пулнӑ ӗнтӗ, вӑл пирӗн аслӑ средняя школа пулса кайнӑ пинте тӑхӑрҫӗр ҫитмӗл пиллӗкмӗш ҫул. Шкулта паянхи кун вӗренеҫ 154 ача. Ку пирӗнхи хайхи шайпа сахал мар тесе калама юрать. Районти пысӑк шкулсенчен пӗри шутланать. Шкулти районти чи чаплӑ шкулсенчен пӗри тесе каласан та мухтанма юрать. Эсир халь кӑна кӗретӗр шкула, куратӑр, пирӗн шкулта урайсем кафельтен. Унтан музей те пирӗн чаплӑран чаплӑ. Василий Васильевич тав. Пирӗн музей виҫӗ пӳлӗмрен тӑрать. Пӗр пӳлӗме пирӗн пока уҫӑлман халӗ, унта Василий Васильевич пӳлӗмӗ пулать. Халь пирӗн икӗ пӳлӗм ӗҫлет. Ачасем манӑн унта эпӗ музей ертӳҫи, нумайӑшӗ мана ыйтрӗҫ кам кам тесӗр тесе, эпӗ музей ертӳҫи. Ҫавӑнпа та историне кӑштах пӗлкелетӗп, хотя эпӗ учитель математики, физики, информатики. Учитель высшей категории, отличник образования Российской Федерации, лауреат премии имени Василия Васильевича Николаева. Малая архитектура называется. Малая архитектура. Печек архитектура называется. Ку пирӗн, кунта пирӗн садиксен сооружени, лера пирӗн шкулӑн сооружени. Пӗлтӗртенпе пирӗн шкулпа садик пӗр зданинче тӑраҫҫӗ. Халь ведь, как мӗнле калаҫҫӗ, оптимизаци теҫҫӗ. Ҫав оптимизаци пирӗн пур ҫинчен пӗлместӗп. Пирӗн патра оптимизаци текен япала пур. Финансене кӑштах кӑна экономи тӑвасшӑн. Ҫавна пула пирӗн халь садикпе шкул пӗр зданинче тӑраҫҫӗ. Юлташсем! Килтӗмӗр эпир пирӗн Николаев ячӗпе ячӗпе тӑракан шкула. Шкулӑн пуҫлӑхӗ кунта пирӗн номерта Владимир Харитонович Пашкин. Прошу любить и жаловать, пожалуйста. Пирӗн директор. Давайте халь музее кӗрсе куратпӑр пурте пӗрле. Василий Васильевичӑн музейне. Ҫавсем тӑрӑшнипе шкул та пулчӗ, музей те хӑйӗн залӗсем тӑвасшӑн. Тепӗр Так, кӑнтӑра кӗрет, кунта кисек пулать, ҫын нумай питӗ, ҫын нумай питӗ. Ҫын нумай. Пурте пур-и? Пурте пур-и? Халь кӗрет, Вара акчана кӗресен, мен пуҫла просто без пуҫлама. Искусствоводсем пур, ачасем, пирӗн шкул ачисем, пирӗн чиренисем пире каласа параҫҫӗ, кӗскен кӑна пирӗн музей ҫинчен, музей мӗнле пуласшӑн, мӗнле пулни и так далее. Так, сӑмах паратӑп пӗрремӗш экскурсовода Дашина. Наш музей носит имя... Извини, пожалуйста. Пирӗн паян чӑвашсем эпир анчах та чӑвашла экскурсине хатӗрлесе ӗлкӗреймерӗмӗр. Хыпаланчӑк пулнӑран. Ҫавӑнпа каҫарӑр, пирӗн экскурси пулать вырӑсла. Пуртем тутарсем килеҫҫӗ, ҫавӑнпа постоянно пирӗн дискурс вырӑсла. Наш музей носит имя выдающегося чувашского просветителя, нашего земляка, академика Василия Васильевича Николаева. Экскурсию нашу хочу начать с его слов. Мать Родина, родная земля, отчий дом. Какой глубокий смысл заложен в этих понятиях, как много чувств и мыслей они выражают. Невозможно любить всю страну, в которой ты живешь, если ты по-настоящему не любишь свой край, свою малую родину. На всю жизнь в памяти каждого из нас остается тот дом, в котором мы родились, где провели детские и юношеские годы, тихая речка, где купались, ближайший лес, в котором собирали грибы и ягоды, чистое небо, такое родное и неповторимое. Наше село Чуваш-Кармалы, Чуваш-Кармале основано официальным документом в 1740 году. Оно ранее было, здесь было ранее Карамалыбаш, который был основан татарами-переселенцами еще в 1635-1638 годах. Это вот вы видите на фрагменте Новой Ланкады Башкирской Орды или Уфимской провинции 1737 года. Название деревни Карамалы переводится, переводится с татарского как «караб» – «черный», «малы» – «животные». В те далекие времена у тюркских народов было поверье, что именно черные животные приносят хозяевам счастье и плодородие. Но также есть и вторая версия. В юго-западней деревни был небольшой вязовый лес. А вяз по-татарски и по-башкирски звучит как караман, а по-чувашски – хураман. Первопоселенцами деревни стали 13 чувашских семей из Подсимбирска. Одним из наиболее развитых оказался род первопоселенца Никиты Авдокима. Необходимо заметить, что Василий Васильевич Николаев тоже из рода Авдокима. А здесь вы видите фотоснимки, проведенные в честь праздника рода Авдокима, проведенные на прошлой неделе. На этом месте у нас было генеалогическое древо Василия Васильевича Николаева и рода, вообще рода Авдокима. У нас летом, сегодня только была презентация Толбаза в районном центре августовской конференции учителей, педагогических работников. И, конечно же, наши экспонаты были некоторые отправлены туда, и поэтому дерево рода Авдокима там, на выставке в Толбазах. Продолжайте. Пойдемте к следующему стенду. Вот здесь. Вот здесь вот. В 2000 году отметили 260-летие основания села. В честь праздника открыли храм святителя Василия Великого и реконструировали светский дом культуры. Среди гостей был и бывший председатель Российской Федерации Виктор Степанович Черномырдин. Так, сейчас рассказывается история развития села Чувашской Карамалы в хронологическом порядке. Интересные факты можно взять из книги Сафина «История Чувашской Карамалы». Важным моментом в истории деревни является открытие храма Василия Великого в 2000 году. Следующий стенд показывает историю развития колхоза, который основан в марте 1930 года. Было много переименований, сейчас он называется ООО «Чувашские Карамалы». Трудом славен человек. На этом стенде запечатлены, запечатлены Михайлов Иван Сергеевич, ведущий бахчевод колхоза «Берлет». Это при нем наши односельчане на своих столах имели арбузы и дыни. Не менее знаменит Захаров Константин Федорович, председатель колхоза миллионеров в 1954 году. У меня все. Так, у нас сейчас дальше идет Инга, пожалуйста. Стенд «Они сражались за Родину». Некоторые односельчане стали участниками Второй мировой войны. Братьев нефти и газа и о книгах шедеврах Василия Васильевича. Им было выпущено 11 книг, а за книги Чуваши «Этническая история традиционной культуры» и «Чувашский костюм» наш земляк был достоин государственной премии Чувашской Республики. У нас вот, кунта куратор пулран, кунта пирӗн ялӑн виҫӗ кӗнеки. Кун пек виҫӗ кӗнеке ял ҫинчен тата Авдоким Орович ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем никамӑн та ҫук. Нихӑш чӗлхен те, нихӑш халӑхӑн та ҫук. Пирӗн пур. Эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, Василий Васильевича тав тӑватпӑр. Питӗ нумай кӗнекесем кунта Василий Васильевич Он ҫинчен кӗнеке паласан нумай кӑларнӑ. Халь ку ҫинчен сире каласа парать. Нам расскажет об истории нашей школы. Кристина. Заведующих и 14 директоров школы. В 2002 году сдан в эксплуатацию двухэтажный пристрой к школе с актовым залом, столовой и современным компьютерным кабинетом. 21 октября 2008 года постановлением правительства Республики Башкортостан школе присвоено имя выдающегося нашего земляка Василия Васильевича Николаева. С 1972 по 2002 год тренерская дружина школы носила имя Чувашского «Сокола», дважды Героя Советского Союза, третьего космонавта планеты Андриана Григорьевича Николаева. Я хочу добавить немножко. Мы действительно дружим с Шоршерским музеем космонавтики имени Андриана Григорьевича Николаева. Александр Николаевич Тукмаков у нас не раз бывал. И у нас, мы даже участвовали на конкурсах Чувашской Республики. И очень отрадно, что в прошлом году, точнее позапрошлом году, в честь 50-летия полета первого полета человека в космос был организован конкурс, республиканский, Чувашский республиканский конкурс рефератов учащихся. И что отрадно, наш ученик Леонтий Константин занял первое место по Чувашской республике за этот реферат. И он удостоен был чести быть, отдыхать в лагере «Алый парус» или как Лесная сказка сейчас называется у вас, Шомикова. Вот этот. И мы там, сейчас, в настоящее время еще один наш ученик там отдыхает, это мой сын, тоже Шомикова. Нам очень приятно, что наши дети бывают в Чувашской республике. А Андрей Николаев, он у нас, конечно, у нас не был, но он писал нам письма, вот его письма здесь, нашим детям, нашим школьникам. Андрей Николаев, 30 лет его имени носила пионерская дружина нашей школы. А сейчас Василий Васильевич Николаев. Два Николаева у нас едины. Даже у нас и фотографии есть, где оба Николаева сидят рядом. На приеме у президента Николая Васильевича Федорова. Кираймен же, Кираймен. Сиселер уламай был Кюржи ялда булны был, кунда булайман. Дальше, Карма. В свою 110-летнюю историю школа выпустила около 2500 воспитанников. Среди них 150 человек получили высшее образование. Самыми выдающимися из них являются доктор технических наук, академик Василий Васильевич Николаев, кандидат технических наук, доцент Серафим Алексеевич Пашкин, кандидат медицинских наук Юрий Васильевич Тарасов и другие. В настоящее время в школе учатся 150 детей, работают 24 учителя и воспитатели. Среди педагогических работников высшее образование имеют 20 человек, незаконченное высшее образование – 2. Двое имеют среднее педагогическое образование. Один человек удостоен почетного звания «Отличник народного просвещения Российской Федерации». Три человека являются отличниками образования Республики Башкортостан. 11 работников школы награждены почетными грамотами Министерств образования Российской Федерации и Республики Башкортостан. Один человек является обладателем президента Российской Федерации и звания «Лучший учитель России 2008 года». Среди учителей 6 мужчин и 18 женщин. Средний возраст 42 года. Школа будущего начинается сегодня. Здесь фотографии выпускников школы, получивших золотые и серебряные медали. Надо еще сказать, ребята, товарищи, такое, что у нас еще один знаменитость, наш земляк, правда, он не наш выпускник, это Александр Николаевич Тихонов. Это знаменитый филолог, который создал вот такие величайшие, величайшие словари, школь, школьно словообразовательные словари русского языка. Это великий, тюрко, великий филолог. Филолог именно по части создания словарей. К сожалению, он тоже ушел от нас. Но мы держим связь с его семьей в Москве, его жена Елена Николаевна кӳршӗ ялтан. Кӳршӗ ялтан чӑваш, чӑваш, Пудаш ялӗнчен пирӗн кӳршӗ ялта пурӑннӑ амӑшне те пӗрле пытартӑмӑр унпа килсе, анчах та вӑл 2005 ҫул килсе кайрӗ. Халӗ тепӗр пин экспозици юлчӗ юлашки. Алина, пожалуйста, этнография. Музей отдел, где мы постарались показать деревенскую избу. Интерьер жилища в прошлом был небогат. Храм и располагалась печь на деревянном основании, помога. Обязательной принадлежностью печей был котел, в котором варили пищу. Стол находился по диагонали от печи. Вдоль стен расположились длинные скамейки, бронсак, перекладины вдоль стен печи или дома, каштан. Одежду и белье хранили в особых деревянных сундуках арджа. Особую неповторимость и красоту внутреннему убранству жилища придавали изделия ткачества и вышивки. Такие занавески, чаржа, шерстяные ковры, дорожки, палас, урайлах, вышитые полотенца, а также многочисленные вышитые вязаные покрывала, салфетки, кружева и так далее. Пирӗн искусство пӗчӗккӗ искусство пӗтре. Халь тата малла каятпӑр. Пирӗн тата тепӗр искусство пек япала пур ӗнтӗ. Ну, ачине каямӑк каламӑк пирӗн тата пурна фотовыставка, на калӑпӑр во время ужина, наверное. Ҫавӑнпа была пӗр уложиться поймаппӑр. Я команду наберу. Главного оператора. Ҫав сӑрине Ак, ман ывӑл директор. Эп ҫавӑн амӑшӗ. Хӑвӑрӑн ӗҫӗрсем пирки каласа пар-ха кӗскен кӑна. Ӗҫпе эпӗ кӑна нумай туса сутрӑм. Кашни кине туса панӑ, виҫекен ман хамӑн хӗрсене туса панӑ. Ак ку внучкӑн, ку внучкӑн кашнине туса парап. И сутап тӑва-тӑва. Ҫакӑнта мӗскер-мӗскерсем пур сирӗн? Ҫак мӗн япалисем вӗсем ҫак? А ку кума ҫакаканни хушпу тӑхӑнсан сурпан ҫакки теҫҫӗ. Ку молодежшӑн тухья, аккусем хушпусем туйра тӑхӑнаҫҫӗ. Акку кӗписене тӑхӑнаҫҫӗ, акку чӗрҫиттисене ҫыхаҫҫӗ туйра. Вӗсем кӗпесем ҫапла-и? Ага. Вӗсем кӗписем, аккусем мала ҫыхакан чӗрҫиттисем. Ҫаксемпе занимать тӑвап эп. Туса сутап. Кам тунӑ, кам хай тунӑ. Кӑна хушпу тӑхӑнсан тӑхӑнатӑп. Кунта Союзное детство по Христимен Ирис пачкӑна, Крахмай пулнӑ. Кунта вышивать пулнӑ. Чӑваш тӗррине вышивать Ҫак миҫе ҫул эс ӗҫлен ҫак ӑсталӑхпа? Икӗ ҫул. Икӗ ҫул каялла пуҫланӑ ӗнтӗ. Камран вӗреннӗ эс? Людмила Витальевна кунта шкул учителӗ ҫав вӗрентнӗ. Ҫав хыҫҫӑн ҫамрӑк япаласемпе ӗҫлемӗш. Шкулта кружока ҫӳренӗ ӗнтӗ. Икӗ ҫул ӗҫлеп, занимаюсь. Илемлӗ питӗ. Хӑвӑн ӗҫӳсене сутатна е парнеленӗ эс? Парнелеп те, сутма та пултарап. Халь сутма тӑватӑн ӗнтӗ ҫапла. Халь шкул вӗренсе пӗтернӗ пулӗ? Шкул вӗренсе пӗтернӗ.